Kayaknya udah mulai kering guys. Kita coba. Jangan lupa subscribe ya, tekan tombol loncengnya. Licin jalannya guys. Tapi udah banyak yang lewat. Alhamdulillah lulus sih. Hah? Bisa lewat. Entahlah, tadi masih gerimis. Ya. Coba, kayaknya bisa lah tuh. Oke, pelan-pelan guys. Meleset bahaya nih. Alhamdulillah. Inilah guys, kalau hujan masih bagus sampai ke rumah. Sial tidur di jalan.
deh.